Ça sent le bois coupé dès le petit matin. Ah ah, on entend résonner les mains. C'est l'histoire d'un père qui a tout commencé. Aujourd'hui Sébastien fait l'atelier vibrer. Entreprise familiale, le cœur en héritage. La passion du travail, transmise d'âge en âge. Du bois au détail, planches bien alignées. Service des coupes précis, rien n'est laissé. Une plainte posée droite comme un nid. Une vieille commode retrouve une nouvelle vie. Rénovation de meubles, poncer, vernir. Chez Conti, le bois ne cesse de sourire. Hey, ça tape sa vie, ça botte à fond. Menuiserie Conti, ça bosse avec passion. Volet bois, volet roulant qui descendent en cadence. Ah, ça travaille dans la bonne ambiance. Hey, Sébastien mène la danse. Charpente solide, c'est du costaud d'avance. Serrure et vitrage, rien ne les arrête. Dans l'atelier Conti, c'est la fête. Une clé qui bloque, ils sont là pour la serrurerie. Un carreau brisé, vitrage garanti. Charpente levée vers le ciel du matin. Du solide, du vrai, du travail de main. Le bruit des machines donne le tempo. Mesure, on trace, on ajuste au millimètre près. C'est beau, multiservice mais un seul mot d'ordre, qualité. Chez Conti le travail est signé, respecté. Le père a posé les premières fondations. Sébastien continue avec détermination. Dans chaque copeau, dans chaque sciure, y a l'histoire d'une famille, d'un futur qui dure. Hey, ça tape sa vie, ça vote à fond. Menuiserie Conti,